Desde Escobar, provincia de Buenos Aires, República Argentina. Te acompaña Radio Carpincho, una radio comunitaria al servicio de nuestro pueblo. Carpincho Comunitaria. Marcando territorio. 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 Bienvenidos, soy Eduardo Arturi y estamos surcando trovas, las historias musicales del sello discográfico Trova, contadas y cantadas desde sus vinilos. Hoy surcamos la modalidad de un género literario llevado al vinilo, la poesía narrada por sus poetas. Convengamos primero que, lejos aquí de abordar cuestiones canónicas de métrica, ritmo, rima, versificación libre o poema en prosa. Puede ser que toda letra de una canción es poesía. Obviamente cada creador tiene su propio ritmo inspirador. Spinetta, por ejemplo, según él mismo contó, partía de la música y desde esos sonidos articulaba las palabras. Los temas instrumentales eran aquellas músicas que no le pedían palabras. Vamos a surcar un camino inverso, poetas que graban sus propias obras sin haberlas pensado como letra-canción. Surcamos algo así como lecturas en vinilo. Si bien nunca fue un género con mucha demanda comercial, en épocas en las que el vinilo reinaba el mercado musical, en algunas pocas disquerías se destinaban bateas a poesía. Alimentadas por ediciones discográficas como Distex, con su colección Los Poetas, que ofrecía, por ejemplo, la voz de Nicolás Guillén. Armando Tejada Gómez grabaría una versión sonora de su libro Los Compadres del Horizonte, en el sello Qualiton, editado como Sonopoemas del Horizonte. Diapasón edita Julián Centella, con el acompañamiento en bandoneón de Pedro Mafia. El sello MN sumará la serie Los Unos por los Otros, con una cuidada edición con Paco Ibáñez en el recitado y Carlos Saura en el arte gráfico de la tapa. Tal vez el sello más emblemático haya sido AMB, con su serie Por él mismo. Entregaba las voces de José Pedroni, Leopoldo Marechal, Raúl González Tuñón, Oliverio Girondo, Julio Cortázar, y una rara edición con Paul Eluard en el lado 1 y Luis Aragón en el lado 2. Y por supuesto los siempre ubicuos 20 poemas de amor de Pablo Neruda. O con un poco más de suerte, el propio Dylan Thomas con sus lecturas en el sello Juglaría. Relativo éxito para el género tuvo la versión sonora de La muerte de Juan Lavalle, texto de Ernesto Sábato de su libro Sobre héroes y tumbas, leída por el propio autor, con Eduardo Falú en guitarra, y tal vez alentada por los propios canales de difusión y comercialización de una multinacional como Philips, editora del disco. Años más tarde uno podría arriesgarse la vida consiguiendo por circuitos clandestinos la edición cubana del vinilo con la voz del Paco Urondo, o Madrugada con Juan Gelman y el Tata Cedrón, desde las ediciones La Rosa Blindada. Y Trova aportaría al género, si bien no desde ediciones autor-lector, pero sí desde vinilios no específicamente musicales, combinando poemas y música. Así edita De donde soy lo que soy, con Zipe Limkowski. Dina Roth, madre de Cecilia y Ariel Roth,
edita en Trova 3 LP, Yo canto a los poetas, Cartas y un romancero anónimo sefaradí. Armando Tejada Gómez, en el recitado, y Rosa Rodríguez Herling, en canto, graban para Trova en 1971 en el LP Canción con Todos. Tema, un subsello del sello Trova, editará a un engolado Eduardo Rudi, recitando sus meliluflos poemas de amor. Y dejamos como comentario una rareza de Trova, un inclasificable Yo no y usted, en el que Antonio Gasalla y Carlos Perciavale recrean en vivo en los estudios Dion su espectáculo de café concert de esas épocas. Será en 1967 que Trova edita en vinilo a un poeta uruguayo, o nacido en Montevideo, que apenas un año después, en 1968, quedará indisolublemente asociado a Astor Piazzolla, el poeta Horacio Ferrer. Comencemos entonces desde el vinilo Trova TL14, en 1967, en formato monaural, con los decires en la palabra de Horacio Ferrer, su romancero canyengue, con la guitarra de Agustín Carlevaro y el arte de tapa de Hermenegildo Sabat, grabado entre julio, agosto y septiembre de 1967, en los estudios Sodre de Montevideo. Un Ferrer pre-Piazzolla en su propia voz. Retrato de Alfredo Gobi. Está esperando a Dios, y de un aljibe de vino Dios le encharca la viaraza total del tango aquel que solo escribe con notas de revés sobre la estraza que atrapa su canyengue sinfonía. Y en tanto, ensimismada y misticante, le vaga en aristócrata errantía su angustia de varón por el semblante. La noche va de reto en los estucos fraternos del violín, donde él porteña con gestos asombrados y pichucos su solo de vivir. Le hace la seña final y extraterrena del retruco que siempre trampa a Dios cuando se sueña. La vida terminó donde él empieza, la tarde que enterramos su tristeza. Si el poema de Ferrer es el retrato de Alfredo Gobi, Agustín Carlevaro no casualmente elegirá el tema a Orlando Goñi para arreglar desde su guitarra. Horacio Ferrer nació en Montevideo el 2 de junio de 1933. Si bien vivió en esa ciudad hasta mediados de los años 60, momento en que su colaboración con Piazzolla lo lleva a instalarse en Buenos Aires. Siempre se consideró rioplatense, marcado por ambas culturas, sociedades y asociaciones. Su madre, argentina, pertenecía a los Escurra, una de las primeras familias de Buenos Aires, que se vinculaba en línea familiar directa con Juan Manuel de Rosas. Ferrer crece en un ambiente familiar, mezclado de ese Montevideo, Suiza de América de los años 40, y un criollismo, heredado también de su padre, profesor secundario y universitario, que continuaba las clases con sus alumnos en los cafés montevideanos. Mi familia estaba llena de estrellas domésticas, diría Ferrer, como mi tío Arturo, profesor de ferrocarriles y tranvías, y a mí eso me deslumbraba. En su casa le pide a sus padres que muden su cama a la biblioteca para tener los libros más a mano.
De su madre hereda el gusto del buen decir, que lo había aprendido ella de Alfonsina Storni. Me siento nieto de Alfonsina Storni, diría Ferrer, de un arte ya abandonado como la declamación, articular las palabras y las emociones y elegir los textos. Se oía flores negras desde un roto y oculto clavecín transmilonguero y andaban por las caras como lotos, muy blancos y muy tristes, los devotos silencios del argot luparatero. Ardían los lunáticos mecheros con lumbre acafañado y meretricio, dejando en los champañas forasteros el gusto de un dolor metarramero mezclado al de los ruegos de artificio. Nacidas de un vernótico solsticio, las dulces volatrices con las alas quemadas por los tangos pontificios, bailaban de rodillas en los vicios y otoños espejismos de la sala. Con mano alucinesca y funerala dejó su neurastenia sobre el clave servida, y por la crespa enhoramala del humo me alcanzaron las bengalas perdidas de sus dos ojeras graves. Prendidas del sutién junto a la llave del íntimo cotorro taragrino, tenía las torturas de quien sabe, por triste, cuánta noche es la que cabe de vuelta en cada sueño clandestino. Salimos y un robado y peregrino cochero nos llevó a la madrugada saumeria del boudoir funambulino, que oyó el adivanado y bergantino crujir de su ternura perfumada. Después, cuando nerviosa y apurada de adiós, se retocaba los retines de un llanto rimelorio, coaguladas de frío, dos gotitas aniñadas, quedáronme mirando de su silla. Escuchamos Milonga y Fuga recitada por su autor Horacio Ferrer y Flores Negras de Julio De Caro entre las cuerdas de la guitarra de Agustín Carlevaro, perdón. Sus lecturas lo llevan a Ibsen, a Bernard Shaw, a los creadores del teatro moderno junto con Eugene O'Neill. De sus lecturas accede a la Comedia Nacional de Margarita Xirgu y China Zorrilla, su amiga desde la infancia, al teatro independiente. En 1961 presenta en el Teatro Circular de Montevideo su primera obra teatral, El tango del alba, inspirada en Ángel Villoldo. Recibí, como corresponde, alternativamente vapuleos y elogios de la crítica. Vapuleado por la parte teatral y elogiado por mi lenguaje, cosa que a mí me gustó mucho. Yo siempre tuve esa manera de escribir, inventando entre metáforas, palabras casi surrealistas, o tangeantemente gerundiando sustantivos. Cuando escribí María de Buenos Aires, me dijeron que eso no lo iba a entender nadie. Bueno, lleva presentado esta obra en 150 ciudades del mundo, en los 5 continentes, y no está nada mal para una obra que nadie entiende. Ferrer comienza también su interés por la historia del tango, publicando en 1959 El tango, su historia y su evolución, ampliando sus estudios sobre el tango,
en la edición de 3 tomos, el libro sobre el tango, un arte popular de Buenos Aires. Porta tu pinta solemne y funerala el grave apresto de un luto arrabalero, y un aroma de lánguidas farfalas te asombra, te atrista y te acamara por esas yecas del vivir fulero. Cargas a lomo de cartón y cuero torvas angustias como si fueran fardos, la pena que algún viejo organillero te contagiara vencido y carrieguero al ritmo en curda de tu vaso tardo. Y de aquel tiempo malandrinesco y pardo llevan tus sones las rojas mataduras de unos mancuses tallidos de lunfardo, parla de cufa, canción con gusto a cardo, verba en chancletas que roncan tus diabluras. A tus botones trabaja de ternura la pobre Nami nochesca, con el raso de su truzón enchastrado de locuras, de té, de risas, de rabia y de aventuras, y de remiendos cosidos al fracaso. Fraile mistongo que das en el ocaso, durante misa de trágico arremango, batiendo el justo de un amor que se fue al mazo. Tenés tristeza, tenés de último abrazo, cuando cabrero y total te vas de tango. Bandoneón, recita Horacio Ferrer, sobre Che Bandoneón, de Troilo y Mansi, tocado por Carlevaro en guitarra. Sus textos como poeta inician en 1964 con Dicepolín, poeta del hombre de Corrientes y Esmeralda. Empecé imitando a Verlaine, a Rubén Darío, pero yo no encontraba mi propia poesía. Tenía lecturas y libros, y la clave la descubrí en un tablado del Carnaval de Montevideo. Conocí a Menecucho, un poeta de tablado, que iba vendiendo sus poemas por centavos, y se despedía con esta frase: mis versos son malos, pero son míos. Y yo aprendí de eso. Hasta entonces yo no tenía versos, tenía malos, pero ni míos. Con apenas un poco más de 20 años, crea en Montevideo el Club de la Guardia Nueva, que sumado a sus programas radiales en Radio Sodre, Selección de Tangos, organiza recitales de las nuevas tendencias del tango, y por allí desfilan Troilo, Salgán y por supuesto Astor Piazzolla, con su entonces Octeto Buenos Aires. El tema de las vanguardias en el tango lo venía pensando desde mis épocas de estudiante de arquitectura, cuando veía las vanguardias arquitectónicas. Dividir una historia en décadas está bien, te sitúa en el tiempo, te da un orden cronológico, pero yo prefiero pensar el tango por generaciones, esos genes que se van transmitiendo, se van pasando. Por ejemplo, la orquesta de Pugliese innovó durante 40 años, y en Pugliese están los de Caro, y en ellos Cobian. Pugliese tuvo su troilo, el bandoneón de Ruggiero era el troilo de Pugliese. Su relación con Troilo había comenzado a sus 15 años, cuando por intermedio de su hermano Eduardo le entrega al bandoneonista una incipiente letra para un tango, una elegía a Homero Mansi. Troilo queda sorprendido y de ahí en más se establece una relación afectiva que duraría hasta la muerte de Troilo en 1975. Y ese tango finalmente llegaría en 1967, cuando publica, ya ahora con sus propios versos, como Menecucho, su romancero Canyengue,
por un pedido de Aníbal Troilo, escribirá La Última Grela, pero será Astor Piazzolla quien finalmente musicalice el poema de Ferrer. Del fondo de las cosas y envuelta en una estola de frío, con el gesto de quien se ha muerto mucho, vendrá la última grela, fatal, tan yengue y sola, flameando entre la zaina tiniebla de los puchos, con vino y pan del tango dulcísimo que arolas hallara junto al barro cansado de su frente, y hará una misarrea la voz de los bandolas, zapando a la sordina tan misteriosamente. Despedirán su hastío, su tos, su melodrama, las pálidas rubionas de un cuento de Tuñón, y atrás de los portales sin sueño, las madamas de trágicas melenas dirán su extrema unción, y un sordo maquilleo de spleen y de macanas, tangueándole en el alma, le quemará la voz, y muda y de rodillas se venderá sin ganas, sin vida y por 2 pesos a la bondad de Dios. Traerá el olvido puesto, y allá en los sainetones del alba, el mal de luto, con 4 besos pardos le hará una cruz de risas, y un coro de ladrones muy viejos sus extrañas novenas en lunfardo, que sola irá la grela, tan última y tan rara, sus grandes ojos tristes, trampeados por la suerte, serán sobre el tapete raído de su cara los 2 fúnebres haces cargados de la muerte. Su libro Romancero Canyengue, editado también en 1967 en Montevideo, tiene por subtítulo Versos lunfas y grotescos, y lleva el tratamiento textual y estilístico de la tradición hispana de los romances. Es el libro, particularmente el poema La Última Grela, en el que Piazzolla encuentra por primera vez la expresión vocal poética para su propia música. Y apenas un año después, en 1968, comienzan a componer juntos. Trova editará en ese 1968 la operita, así titulada por sus autores, María de Buenos Aires, un vinilo doble que se editará en 2 versiones, monoural y estereofónica. Este vínculo Trova-Piazzolla se extenderá durante 12 LPs. Mis versos no son para leer, son para oír, como la música. Son música que habla, como lo es para mí la música de Aníbal Troilo. Troilo escribía poemas con notas musicales. Araca, un sangrentero y exiguo tosifeca que tiene al besre la horre vendimia de su vino, la S en sus felinas y heréticas bucecas, así la de la espuzza de su aire musolino y la de su miseria perennemente clueca, que acá en un tiempo cufa, pardeiro y jacobino, trepado en un retablo que ahora ya no existe, tocaba Dios su fuelle tremendamente triste. Llegaba de la tarde soltérico y sencillo, trajeando un terno al luto que a popa dignamente pobreaba un gran remiendo flameando en el fundillo. Al fumo del cadorna
lloraba y maloliente, magiaba en el bandol a sus penas con puntillo, y a veces, inclinando la testa dulcemente, goteaba desde el liso canero de su estrujo, tan troilo y afanado, sus lágrimas de brujo. Mas con los ojos llenos de exilio, un raro día sin luz, los viejos tauras, melenos y borrachos de cosas, como Judas de alguna fuerza impía y obscura que esos sones mezclaban al quebracho cabrero, lo estorraron. Y mientras él caía, un abracadabrante y angélico penacho de tangos gregorianos gimió desde su absurdo bandola que tenía los dos teclados zurdos. Fue en este mugrentero y exiguo cafetino que tiene al Befre la horre vendimia de su vino. De cuando Dios tocaba el bandoneón, recita Horacio Ferrer, con La última curda de Troilo y Cátulo Castillo. Radio Carpincho, donde los artistas no son locales ni visitantes. Escuchá la teoría de la ruta, el rock en el clásico de Daniel El Tano Petraglia. Todos los viernes, 21 horas. Escuchá la teoría de la ruta en Radio Carpincho. Tu música puede sonar en Radio Carpincho. Tu música puede sonar en Radio Carpincho. Mándanos un correo a radiocarpincho@gmail.com con 3 canciones en MP3 y una descripción del artista. Tu música puede sonar en Radio Carpincho. radiocarpincho@gmail.com, 3 canciones en MP3 y una descripción del artista. Tu música puede sonar en Radio Carpincho, donde los artistas no son locales ni visitantes. Yo te evoco, muchacha nocturnera, proletaria del mal, canción sin notas, de esa fauna tristonga y callejera que entró por ver las patas de la sota en el fangal del trote y la cartera. Sé que no cabe en tus ojos la soncera de andar llorando. La vida, gota a gota, la arrodillaste en un altar de ojeras, alzado con cosmética y devota unción en tu semblante de ramera. Pero sé también que en la frontera del alba, insomne, por tu cotorro flota el resto de tu voz bandoneonera, y una ambición empecinada y rota te faja sin piedad en la catrera. Escuchamos Itellera Est de Horacio Ferrer y Agustín Carlevaro ejecutando La Cachila sobre un propio arreglo del tema de Eduardo Arolas. Este sería el tema a partir del cual se vincula Agustín Carlevaro con Ferrer para hacer este long play. Sería el primer tema que musicaliza Carlevaro a partir del libro de poemas de Ferrer. Los Carlevaros son una familia tradicional de Montevideo, contemporáneos también a Horacio Ferrer, y crecen en ese ambiente cultural montevideano de la Suiza sudamericana. El padre de Abel y Agustín era médico y se había construido él mismo con sus propias manos su propia guitarra. Tanto Abel como Agustín inmediatamente comienzan a practicar el instrumento.
Abel, 4 años mayor, haría toda su carrera en torno a la guitarra y se vincularía con Andrés Segovia en la década que el guitarrista español vivió en Montevideo. Su conocimiento de la guitarra crea toda una escuela de guitarristas uruguayos y desarrolla una teoría instrumental de la guitarra debido a dolores de espalda que sentía al tocar. Entonces edifica o sistematiza un método que le permite una digitación más suave y más cómoda, desde los dedos hasta el hombro. Además, inventa una guitarra modificando la guitarra de concierto española, modificando la boca y la cintura de la caja, haciéndolo plano por el lado superior, para aprovechar la resonancia de la caja para las notas graves. Agustín desarrolla su carrera de arquitectura y la guitarra queda casi relegada a un segundo plano para las reuniones familiares o los domingos. Esas reuniones también se desarrollarán en La Lunera, que eran unas reuniones que artistas plásticos, escritores y músicos realizaban precisamente los lunes, y ahí es donde conoce Agustín la obra de Horacio Ferrer, que musicalizará en este disco que estábamos escuchando. Definitivamente se dedica a la guitarra a partir de su jubilación, los últimos 20 años de su vida, desde los 62 a los 82 años en los que fallece. Y su mayor afición o su mayor destreza fue como arreglador de tangos, desde los primeros tangos de Arolas hasta La Guardia Nueva.
En el 45... Escuchamos la guitarra de Agustín Carlevaro, primeramente con La Bordona de Emilio Balcarce y a continuación Chau París de Astor Piazzolla. Desde su primer LP solista, publicado por el Club de la Guardia Nueva que había fundado Horacio Ferrer. Es un pequeño disco simple, un simple doble con 4 temas en total, 2 temas por lado. En la contratapa de este disco leemos lo siguiente: es poco corriente en el tango que un intérprete solista tome para sí la responsabilidad de afrontar un disco íntegramente solo, más aún si su instrumento es la guitarra. Tal vez porque un intérprete solista debe tener la necesaria capacidad para extraer él solo con su instrumento la riqueza contenida en el tango. Para Agustín Carlevaro, la guitarra no es un instrumento más, es parte de toda su vida, ni siquiera abandonada durante sus años de estudio y posterior profesión de arquitecto. La guitarra siempre estuvo con él. Y junto con la guitarra, en los años 30, será Gardel el que lo sumerja en la comprensión y sentir del tango. Y desde esa conjunción amorosa, a la guitarra y al tango, es que nace este disco. Pero lo que más le importa a Carlevaro es el arreglo de cada tema que interpreta. Es ahí, en el escalón entre la composición y la interpretación, donde extrae toda su capacidad creativa, aportando su concepción propia de las obras. Finalizamos entonces el programa de hoy con 2 bonus track. Desde el LP de Donde soy lo que soy, escuchamos a Zipe Linkowski en 1973, 50 años antes que Netflix. En el 45 nos hicieron creer que la guerra contra el fascismo había terminado. Canción de los guerrilleros italianos en la Segunda Guerra Mundial. Este es un homenaje a Salvador Allende. Pocos, pero algunos mueren de pie, decía nuestro Macedonio Fernández. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, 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 ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato all'invasor. Oh partigiano, portammi via, oh bella ciao, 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 ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morir. E si muero, guerrillero. Oh, bella ciao, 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 ciao. E si muero, guerrillero, tú me tienes que enterrar. Y enterrarme en la montaña. Oh, bella ciao,
Bella chau, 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 enterrarme en la montaña a la sombra de una flor. Y la gente, cuando pase, un bella chau, bella chau, bella chau, chau, chau. Y la gente, cuando pase, se dirá qué bella flor. Esta es la flor del guerrillero. Oh, bella chau, bella chau, bella chau, chau, chau. Es la flor del guerrillero, muerto por la libertà. Questo è il fiore del partigiano. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Muchas gracias Radio Carpincho por el espacio, a Sergio Albino por la operación técnica y al Ferchu Gargano por su armado musical. Nos estamos escuchando, si ustedes así lo disponen, el próximo viernes, recorriendo como peatones otros surcos de trova. Salir, el viento arriba, cualquier mañana de estas, al día trepidante, izando la paciencia, insistiendo en los sueños que no se dan y huyen locamente delante de nuestra suerte perra. Salir, ya mal herido por los informativos y con el diario en llamas por la chispa de América, corriendo hacia lo de uno urgentemente solo, es un fulero asunto, una ronca vergüenza escondida en el fondo del manso portafolios, esa tonta mochila del peatón sin tregua. Yo, peatón, me digo, con el pecho golpeado por las humillaciones sucesivas del día, digo que yo me digo, hay que hacer algo, viejo, antes que venga el cáncer y te deje en la vía. Hay que hacer algo pronto y aquí, sin ir más lejos. Hacer, no sé qué cornos, empezar la podrida, porque yo ya no llego ni con la lengua afuera si no empiezo este asunto de enderezar la vida aquí y ahora mismo. Digo sin dar más vueltas, asumiendo la bronca feroz de cada día. ¿Qué hacer? ¿Qué hacer, hermano, debajo de la lluvia? Debajo del cemento donde un perro agoniza. Debajo del gobierno, inerme y ciudadano, yugando bajo el peso de sus grandes mentiras. ¿Qué hacer? ¿Qué hacer, hermano, lacerado de afiches donde la Coca-Cola se mata de la risa? Hay que encontrar la forma de dárselas con todo, porque a mí no me arreglan ya con otra aspirina. Pero ¿qué hacer, hermano, debajo de la lluvia? Como un desopilante inspector de cornisas. Yo, peatón, culpable de ser la muchedumbre. Yo, mismísima culpa, no compro más tranvías. Digo no. No y a muerte. No, redondo y en seco. Y para todo el viaje digo un no cañonazo. Un no en la plena jeta del mercader de patria. No. Hasta que yo no tenga las 33 de mano. ¿Se da cuenta, compadre? Era simple la cosa. Como dicen los bolches, la libertad se ejerce. Ya tengo la precisa. Digo no simplemente y se le viene abajo toda la estantería. Pruebe, compadre. Empiece por los no más pequeños. No a la pequeña burla que casi ni se siente. Diga no a los legales prósperamente oscuros, a las fotonovelas, al cantante epiléptico. No al opio venenoso de la TV y la radio. Diga no. Es una bomba. Y con la mecha ardiendo. Dígalo en todas partes. En su casa, en la feria, en la calle, en los trenes, en la cancha, en el viento. Lléveselo al trabajo de modo bien visible y lúzcalo orgulloso como un pañuelo nuevo. Después,
vaya subiendo en grado subversivo hasta el no más heroico y de cada momento. No a las persecuciones, a la atroz carestía, a los golpes de Estado y a los edictos rengos, no a los yanquis en Cuba o en cualquier otra parte, a la guerra asesina en Vietnam, por ejemplo, a que humillen la sangre como en Santo Domingo, sumando nuestras sangres a sumados ejércitos. Díganos sin tapujos allí donde le cuadre, hasta que se propague por el país entero un no como una casa, grande como una casa, donde un día podamos alojar nuestros sueños. Pero si acaso siente por el aire un sonido como de pueblo andando caudal en su torrente, si fueran a buscarlo los compañeros río para Jordán y limo de sus hondas vertientes, empínese en la honra de la patria que amamos y salga a decir sí, sencillamente.